Bon tardi, bon bini. Sumamente kontentu pa awe por a anunsiá atrobe e kontinuashon di nos kampaña Tapa di Oro ku Nebo ta gana. Pa mi ta, ya, tin por bisa, un alegria total pa den e seno di Amstel por divulgá awe ken ta nos partner ofisial pa e resto di e temporada di e kampaña di Amstel. I mi ta kere sigur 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 un bon bini di kurason na henter e team, henter e famia di Garage Cordia ku mi ta kere ku riba su mes no tin distinshon, no tin komparashon. Años kaba dunando servisio na alto nivel aki na Kòrsou den e branch di outomóbil. Hopi servisio aki nan na Garage Cordia no solamente pa e markanan ku nan ta bende di Toyota, Lexus, BYD, ta mi kabes ku ta e promé ku nan tin, pero tambe e servisionan ku nan ta duna di garage, di spuiterij, di tur e auto repairnan ku tin. I awe huntu ku nan, na mi man links, Sharifa Yanga i tambe nos amigu Sander, nos lo anunsiá ku pa via di e kampaña di Amstel su tapa di oro ku Nebo ta gana, bo por gana un outo, anto no kualke outo. Anto pa ku esei tòg Sharifa mi tin mag di duna awe palabra pa bo yama bon tardi i bisa kon nos ta ban gana e outo di Garage Cordia den 2016. Bon, bon tardi, bon tardi, bon bini tur aki presente. Pa nos di Garage Cordia ta sumamente orguyoso di por ta partner aparte hunto cu Hermannan Destibir pa e tremendo campaña venidero. Anto inderdaad meneer Herman a bisa pa nos di Garage ta prome biaha e exposure aki. 70 aña nos tin caba riba mercado dunando pueblo di Corsou bon servisio dor nos markanan ku nos ta ofresé. I e aña aki no a keda nos di otro pa duna bèk na pueblo i esei lo ta un Toyota Corolla Sport 2016. Wow! Mi ke mende un Toyota, tende bon, un Toyota Pa 70 aña caba nos no por bay pasa banda di e marca Toyota Corolla Sport 2016. Mas nobo cu esey bo no por haña den campaña di Amstel, e campaña di Tapa di Oro. Ke men aun mas nos a duna e campaña aki un balor. Nos conoce e wiel di premio cu den e caso aki si bo haña bo dopi cu e imagen di wiel di premio bo tin un rason mas. Un rason mas pa bo exigí bo tapa i entreg'é na oficina di Distribier i asina participá den e sorteo di wiel di premio di Amstel pa asina bo por gana bo Toyota Corolla Sport nobo nobo 2016. Mi ta kere esei ta un noticia sumamente great pa e pueblo consumidó, fiel consumidó di Amstel, bebiendo semper bai responsabel, aun mas chance pa bo por gana. Esei no ta tur cos. Nos tur sa ku djabièrnè awor ta e konosido Black Friday i na Garage Gordon nos ta bai hasié Red Friday. It's gonna be a Red Madness Day. Kiko sa bai pasa? Mi ta kere si bo sa tin ku sigui tur e medionan di komunikashon, esaki ta please yuda mi komuniká esaki. Sigui medionan di komunikashon vooral banda di djaweps. Pa bo sa ku djabièrnè akinan na Garage Cordia hinter dia lo ta bai tin un Black Friday happening, pero pa mas atardi nos ta transform'é hunto ku Amstel hasi den un Wheel of Prizes Red Madness Friday. Anto ora bo sa tende pa via di medio di komunikashon kiko tur bo por gana, Lo no tin hende pará, no tin lugá pa wanta tur e hende pa bin ku nan tapa akinan. So, yuda nos komuniká esaki i keda sigui tene nos kampaña na bista pasobra manera mi a bisa dia nos a kuminsá den begin novèmber ku segun ku e kampaña ta bai nos lo keda divulgá tur e sorpresanan ku nos a tin. Esaki ta e siguiente sorpresa na e famia di Garage Cordia. Un miyon di danki p'e konfiansa. Un miyon di danki pa e sosten ku nos ta hañando i na abo pueblo konsumidó, sigui disfrutá di bo Amstel ku su tapa di oro, bebe responsabel i gana hopi premio ku nos. Esei nos ta tin di bisa. ku si no ta keda nos mas di otro, un dia mas di invitá henter pueblo di Kòrsou pa bishitá djabièrnè wòrdu Garage Cordia pa su Black Friday Madness. Bon bon, toch? Zeker. Oké dan.